Se gorngv mbuo mangc taux Fi^lipv^poi Sou naaic da'yietv wuov qorng mbuo mangc taux da'yietv wuov zaang naaic, orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc, da'yietv zaang. Da'nyeic zaang mbuo hoqc taux orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv yiem maengc. Ih hnoi benx da'faam zaang mbuo hoqc taux orn-lorqc yiem Giduc benx zingh nyeic yiem maengc. Liemh mv lauh mbuo aengx hoqc taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx qaqv yiem maengc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, yie doqc mbuo mangc jienv. Yie doqc cuotv mbui nyei orqc, liemh mbuo yiem mbuo nyei hnyouv doqc jienv. Liemh mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv duqv nyei orqc. Mv baac ih hnoi nyei Ging-Sou naaic benx weic zuqc ndaauv gorx orqc. Se gorngv yie yietc yiemc yietc yiemc doqc jienv liuz, aav dangh yie nzuonx mingh doqc aengx porv nor gengh ba'laqc lauh haic. Hnangv nor nor yie mv hnangv nor. Ih hnoi yie tiuv daaih Ging-Sou ndaauv liuz nor, yie mbuo juangc jienv doqc yietc yiemc yietc yiemc liuz, yie za'naaic yietc yiemc yietc yiemc porv jienv mingh duqv mi'aqv. Yie mv doqc nzengc hnangv nor. Hnangv nor ndaangc mbuo jiez gorn nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh njaaux mbuo, tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih bun mbuo haih zipv ninh nyei waac orqc hnangv nor. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv gorngv orqc, zien orn-lorqc se yiem meih. Yiem naaiv mv maaih orn-lorqc nyei lungh ndiev, mv maaih orn-lorqc nyei baamh gen. Sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo gengh haih maaih zien orn-lorqc yiem Ziouv, mv zeiz yiem sic. Zaangc Diex, mangc sic gengh camv, mv baac Ging-Sou mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo nyei orn-lorqc se yiem Yesu Giduc. Maaih orn-lorqc weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yie mbuo maaih orn-lorqc weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Maaih orn-lorqc weic zuqc Yesu daic liuz. Maaih orn-lorqc weic Yesu daic liuz, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Maaih orn-lorqc weic zuqc Yesu Giduc ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx zoux yie mbuo nyei domh sai mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih orn-lorqc. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei m'normh, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv daan hnangv, haih dorh Ziouv nyei waac njiec daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh jaa haih hiuv meih, jaa haih hnamv meih, yaac jaa haih ei meih oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo nyei hnyouv mv daan gorngv haih zaangh jienv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac bun yie mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo buangh zuqc sic nyei naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, dongh yie mbuo nyei maengc haih mbungh mbienv, haih maaih domh wuom-laangc fai domh mbiungc nziaaux zuqc taux yie mbuo nyei maengc maaih sic nyei ziangh hoc, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Naaiv yie mbuo mienh nyei waac heuc sienx fim, bun yie mbuo haih sienx fim wuonv yiem Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac, bun yie douc dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei, mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx, Zaangc Diex, gengh jienv gengh jaaix jiex nyungc, Zaangc Diex. Mv daan bun yie mbuo haih hiuv duqv kuv fienx, mv baac bun yie mbuo gengh jorm hnyouv zipv Ziouv nyei kuv fienx daaih, yaac jorm hnyouv douc Ziouv nyei kuv fienx mingh bun dongh mv gaengh haiz nyei, hnangv jang yie mbuo haiz taux daux gaux nor, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih mienh camv gorx corc mv gaengh haiz Ziouv. Ziouv nyei waac gorngv mengh nyei, Ziouv mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Mv baac Ziouv aac, meih bun mienh haih ginv, ninh mbuo haih ginv sienx Ziouv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, mv gunv gorngv ninh mbuo nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc ngaengc hnangv la'bieiv nor, Zaangc Diex, meih haih bun ninh mbuo mau daaih nzuonx daaih lorz Ziouv oc, Zaangc Diex. Kungx Ziouv nyei waac hnangv gorngv laengz, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo gengh hnamv zaqc yiem naaiv baamh gen mv maaih Ziouv nyei waac nor, yie mbuo kaux haaix nyungc, Zaangc Diex? Weic naaiv yie mbuo gorngv laengz zingh Ziouv yaac mv gaux, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou yaac mv gaux, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh za'gengh Ziouv nyei en naaic gengh hlo gorx bun taux yie mbuo nyei maengc, lengc jeiv zueiz jienv naaiv nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo maaih qiex maaih qangx haih taux naaiv daaih. Mv daan gorngv yie mbuo bun cing gorngv yie mbuo wangc siangx nyei, mv baac bun cing gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo duqv haiz taux Ziouv nyei waac gengh jaaix haic, Zaangc Diex. Weic zuqc maaih ziex norm dorngx ninh mbuo mv haih duqv gapv zunv, mv baac yie mbuo haih duqv gapv zunv yiem naaiv naaic gengh benx Ziouv nyei fuqv. Ziouv ken yie mbuo yiem lomc zaangc daaih taux naaiv daaih. Ziouv ken yie mbuo yiem hmuangx nyei cuotv daaih yiem njang, yiem mienv nyei buoz-ndiev daaih benx meih nyei naamh nyouz. Naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei en, bun yie mv duqv la'kuqv naaiv, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, kungx weic Yesu Giduc nyei mbuox hnangv, Zaangc Diex. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh yiem naaiv orqc, orn-lorqc. Gorngv taux orn-lorqc orqc, mv buonv sou naaiv gorngv taux orn-lorqc, Fi^lipv^poi Sou naaic. Wuonx jienv loh nyei mienh haih njaaux taux mbuo gorngv orn-lorqc naaic, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv orn-lorqc yiem Yesu. Mv zeiz nor zueiz jienv loh naaic mv haih mbuox mienh gorngv mbuo haih maaih orn-lorqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv norm domh hoc-dauh naaiv gorngv taux orn-lorqc. Mbuo duqv hoqc taux gorngv orn-lorqc naaic benx leiz yiem mbuo nyei maengc, Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo gengh zuqc maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv maaih orn-lorqc hnangv, naaiv benx hatc nyei waac, gorngv mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc. Orn-lorqc yiem Giduc naaic benx mbuo nyei mou zeiv yiem mbuo nyei maengc. Yesu Giduc naaic zoux nyungc zeiv. Mbuo yaac buatc Baulo zoux nyungc zeiv, buatc Ti^mo^tai zoux nyungc zeiv, buatc ninh mbuo nyei doic zoux nyungc zeiv. Mv gunv butv baengc ninh mbuo yaac maaih orn-lorqc. Mv gunv zuqc wuonx loh ninh mbuo yaac maaih orn-lorqc. Mv gunv gorngv zuqc butv haaix nyungc fai oc, zuqc mienh hoic fai zuqc mienh zeix fai, ninh mbuo orn-lorqc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor haih maaih orn-lorqc yiem Giduc benx zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Yiem mv buonv Fi^lipv^poi Sou naaiv mbuo buatc taux Baulo ninh ganh gengh zuqc kouv. Baulo nyei maengc naaic, mbuo zaah taux ninh nyei maengc nor, mbuo buatc taux ninh gengh zuqc kouv. Ninh yaac zuqc kouv mv daan hnangv, ninh zuqc kouv mv baac ninh dorh ninh kouv nyei bun mienh mangc taux gorngv ninh kouv mv baac ninh maaih orn-lorqc weic zuqc ninh kouv weic kuv fienx. Baulo ninh mv daan gorngv ninh zuqc kouv oc, mv baac ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo gorngv zuqc kouv hnangv haaix nor maaih orn-lorqc. Sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc taux mbuo mv bangc taux mbuo buangh zuqc nyei sic bun mbuo maaih orn-lorqc. Mbuo zuqc bangc kaux Ziouv bun mbuo maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv mv zuqc gorngv taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Corc mbuo jangx duqv haaix, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo duqv dien faix-fiuv sic, mbuo laaic duqv gorngv, Ov, naaiv orn-lorqc haic aqv. Ih zanc mbuo duqv camv ziex baeqv gouv dongh zinh ndaangc mbuo duqv nyei, mv baac mbuo haiz mv buangv hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nor, mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv mbuo nyei maengc nyei sic haaix nor, mv gunv mbuo nyei hnyangx-jeiv dongh haaix caamx orqc, mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mv maaih orn-lorqc nyei lungh ndiev orqc, mbuo buatc taux nyungc-nyungc naaic mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei orqc, mbuo buatc taux orqc, bun taux sienx Yesu mienh naaic benx mbiuv taux orn-lorqc nyei jauv naaic sai-gorx nyei mienh. Zoux Yesu sai-gorx mienh naaic benx mbiuv gorngv taux gorngv maaih orn-lorqc nyei. Mv gunv nyei lungh ndiev mbuo buangh haaix nyungc kouv orqc, maaih haaix nyungc naanc zingh fai maaih haaix nyungc sic fai hnangv mbuo gorngv taux lungh ndiev nor, sienx Yesu mienh naaic maaih nyungc mbiuv naaic wuon-baengc mbiuv taux gorngv mbuo maaih orn-lorqc nyei. Meih zuqc baengc meih yaac maaih orn-lorqc nyei. Meih nzuonx seix meih yaac maaih orn-lorqc nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo mangc taux se gorngv jiex daaih wuov orqc, yie gorngv taux mbuox mbuo daaih taux nzuonx seix mienh biopv orqc. Norm nzuonx seix orqc, yie buatc nduqc dauh mienh nyiemv hnangv, ninh sieqv hnangv orqc. Cuotv liuz naaic mv buatc lorqc, maaih haaix dauh maaih orn-lorqc nyei weic zuqc ninh mbuo gorngv orqc, mv dauh mienh mingh yietc liuz nyei dorngx. Mbuo oix mingh tin-dorngh mbuo zuqc daic orqc. Cuotv liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc. Hnangv nor nor mv dauh mienh zuqc nzuonx seix, ninh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gengh a'hneiv gorngv ninh suiv mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv orqc. Naaiv yietc nyungc naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh yietc nyungc mv fih hnangv orqc. Yiem naaiv baamh gen naaiv buangh kouv naanc naaic, haaix dauh buangh fih hnangv nyei? Maaih baengc haaix dauh buangh nyei? Sienx mv sienx yaac maaih buangh nyei. Hnangv wuon-baengc nor, wuon-baengc mv maaih m'zing mangc taux haaix dauh mienh. Haaix nyungc mienh baac sienx fai mv sienx Tin-Hungh yaac haih butv wuon-baengc nyei, haih butv ziangh ga'naaiv nyei baengc nyei, haih zuqc nzuonx seix nyei, naaic mv maaih ganh nyungc orqc. Mv baac yietc nyungc mv fih hnangv naaic se orn-lorqc yiem Giduc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo maaih orn-lorqc yiem Giduc orqc. Ga'nyiec nyei sic maaih camv, mv baac gu'nyuoz nyei hnyouv naaic maaih orn-lorqc, lingh wuonh maaih orn-lorqc, orn-lorqc yiem Giduc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor orqc. Sortv nzutv zunv gorngv naaic, ga'nyiec naaic maaih sic camv gorx. Mbuo bangc taux ga'nyiec, mbuo mangc taux ga'nyiec, mbuo nyei sic naaic maaih ziex nyungc, mbuo mv haih maaih orn-lorqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo maaih orn-lorqc naaic yiem gu'nyuoz hnyouv, lingh wuonh maaih orn-lorqc, orn-lorqc yiem Giduc orqc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, orn-lorqc yiem Giduc benx zingh nyeic yiem maengc. Se hnangv naaiv, zien maengc nyei mouz deic, Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'1 yiemc mbuo mangc yie doqc orqc. Yie nyei gorx-youz aac, setv mueiz yie corc maaih deix waac gorngv, meih mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh ziouc oix zuqc orn-lorqc aqv. Oix zuqc orn-lorqc aqv. Zinh ndaangc yie fiev jiex nyei waac, yie aengx fiev nzunc se maiv nyauv yie, mv baac se weic beu jienv meih mbuo. Caux Yesu juangc maengc ziangh ziouc oix zuqc maaih orn-lorqc. Ninh gorngv taux naaiv, naaiv benx mbiuv nyei, naaiv gorngv taux sienx Yesu mienh mbiuv orqc. Mbuo nyei hoc-dauh naaiv hnangv yie gorngv nor, orn-lorqc yiem Giduc. Cuotv liuz Yesu Giduc naaic mv maaih zien orn-lorqc yiem naaiv baamh gen naaiv. Mv maaih zien orn-lorqc orqc. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo buatc taux orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic yiem maengc. Orn-lorqc naaic maaih sic, mv baac maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Naaiv orn-lorqc dongh naaiv orqc. Maaih deix mienh gorngv, yie sienx Yesu daaih, yie haiz maaih dauh gorx ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, wuon-baengc naaiv sienx Yesu daaih yaac buatc butv nyei. Hnangv naaic daaih Yesu mv maaih qaqv fai zoux haaix nyungc Yesu mv dangv jienv orqc. Yie gorngv mbuox ninh orqc, baengc naaiv haaix nyungc mienh butv weic zuqc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev fai gorngv zuiz nyei baamh gen orqc, weic zuiz bieqc baamh gen daaih mouz laanh mienh, zuiz naaic bun mbuo zuqc daic, mouz laanh mienh zuqc daic. Hnangv nor naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv maaih qaqv tengx. Mv baac mbuo buatc lorqc, mbuo sienx Yesu mienh naaic yietc nyungc ganh nyungc naaic, mbuo maaih orn-lorqc yiem sic nyei mbu'ndongx, weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Baulo mbuox sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc maaih orn-lorqc. Naaiv mv zeiz gorngv, meih sienx Yesu daaih liuz, meih maaih sic daaih meih mv maaih orn-lorqc, mv baac mv maaih sic meih maaih orn-lorqc, mv baac mv zeiz. Naaiv benx hatc nyei waac. Ninh gorngv meih oix zuqc maaih orn-lorqc. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv meih sienx Yesu mienh, meih maaih orn-lorqc yiem Yesu. Yesu mienh oc, oix zuqc jangx jienv oc. Se gorngv mbuo mv maaih orn-lorqc yiem Yesu, weic zuqc haaix nyungc mbuo mv maaih orn-lorqc? Weic zuqc deix baav mbuo mv maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih mv maaih orn-lorqc. Sic naaiv mbuo buangh haaix nyungc nyei baac, maaih mienh buangh gauh hniev jiex mbuo, maaih mienh buangh gauh kouv jiex mbuo, maaih mienh gauh aqc jiex mbuo nyei maengc, yaac maaih mienh gauh duqv gauh longx jiex mbuo nyei maengc maaih nyei. Hungh hec nyei bun sic bun mbuo ndortv mbuo nyei orn-lorqc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mangc sic, mbuo mv mangc Ziouv, hungh hec bun mbuo sic ndortv mbuo nyei orn-lorqc. Lungh ndiev mienh ndortv hnyouv, namx hnyouv, faix hnyouv, mun hnyouv, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc sic. Maaih deix sienx Yesu mienh zungv hnangv nor nyei oc. Yietc nyungc jaiv nyei se oc, mbuo zuqc mangc dingc Yesu, yaac mv daan hnangv, ginv orn-lorqc yiem Yesu. Naaiv hnangv nor, mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz gorngv maaih orn-lorqc yiem haaix nyungc cuotv daaih nyei. Maaih hnoi cuotv longx, maaih hnoi cuotv waaic nyei. Maaih hnoi maaih nyungc sic longx nyei cuotv, maaih hnoi maaih nyungc sic waaic cuotv. Se gorngv mbuo ginv yiem orn-lorqc yiem naaic nor, mbuo nyei maengc naaiv faaux faaux njiec njiec nyei. Baulo njaaux, ninh gorngv, Yie njaaux jiex mbuo nyei. Naaiv naaiv jienv nyei oc, heuc mbuo gorngv oix zuqc maaih orn-lorqc naaiv, zuqc zanc-zanc gorngv jienv nyei. Weic zuqc mv zanc-zanc gorngv jienv nor, mv hnoi duqv longx taaix maaih orn-lorqc gorx, mv hnoi buangh zuqc sic haaix jangx ndortv orn-lorqc mi'aqv. Baulo gorngv, Yie njaaux jiex mbuo, yie fiev jiex mbuo, yie njaaux jiex mbuo nyei. Mv baac ih zanc yie aengx njaaux nzunc mbuo. Yie mv nyauv yie lorqc, yie njaaux mbuo camv nzunc deix mv nyauv lorqc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zanc-zanc qiemx zuqc bun Ziouv nyei waac, bun mienh njaaux mbuo, bun mbuo mv duqv la'kuqv oc. Baulo ganh zungv oc, zuqc wuonx jienv loh. Ninh zueiz jienv loh, ninh gorngv, Yie oix kuinx mbuo heuc mbuo maaih orn-lorqc, weic zuqc yie maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Yie mv zeiz maaih orn-lorqc weic wuonx loh, mv baac yie maaih orn-lorqc yiem Yesu. Mbuo mouz laanh mienh oc, oix zuqc hoqc Baulo nyei nyungc zeiv, oix zuqc hoqc Baulo njaaux nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Giduc, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic. Maaih deix mienh oc, maaih hmuangv doic nyauv. Maaih deix mienh maaih gong nyauv. Maaih deix mienh maaih wuon-baengc nyauv. Maaih deix mienh zuqc hungh jaa nyauv. Maaih ziex nyungc sic oc, ga'nyiec nyei sic naaic, mbuo mv haih bun ga'nyiec sic nimc mbuo nyei hnyouv maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Se gorngv mbuo bun ga'nyiec nyei sic cuotv daaih oc, nimc mbuo nyei orn-lorqc naaiv, hnangv yie gorngv nor, Janx zoux ga'naaiv zungv haih nimc zuqc nyei oc. Yie nyei biauv ga'hlen oc, maaih dauh ninh mbuo siang-janx biaux bieqc daaih, maaih i dauh dorn. Yie gorngv mbuox mbuo, da'yietv jiex norm buoqc zaangc biaux bieqc daaih yiem biauv-hlen oc, ninh biu jiex nyei laatc gu'nyuoz mingh. Liuz yie buatc ninh hnangv nor liuz, yie mingh mbuox ninh maa gorngv, Ov, meih nyei dorn biu jiex laatc. Ninh qiemx zuqc haaix nyungc oc, ninh zoi ga'naaiv jiex nyei dorngx mbuox yie zorqv bun ninh. Aav dangh ninh biu jiex ndiqv zuqc ga'naaiv ndorpc, yie mv oix ninh hnangv nor zoux. Gorngv liuz mbuox ninh hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh jiez gorn zoux, ninh zoi mbaan nyei ga'nyiec ka'lau oc, yiem nqa'haav nqaang, ninh daaih hnoi-hnoi njunh njunh. Yie zueiz jienv nyei biauv daaih njunh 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 ziangh aanx nyei ga'nyiec nziaaux. Nyei hnyouv hnamv gorngv, Maiv ndanc gorx yie oc. Ndanc gorx yie mv fungc aqv nor. Nyei hnyouv yaac hnamv gorngv, Aav, gauh yaauc deix bun ninh fu'jueiv ga'nyiec hnangv nor zoux, hnangv nor ndanc yie, liuz zueiz jienv gu'nyuoz nyienz haih nziaauc. Hnamv duqv tong mi'aqv. Liuz zoux gorx liuz ninh aengx suiv ninh ga'naaiv cuotv nyei gaengh ndaangc mi'aqv. Liuz zoi ga'naaiv, zanc-zanc zoi ga'naaiv faaux nyei gaengh ndaangc. Yie gorngv, Ninh hnangv nor zanc-zanc cuotv zoi oc. Yie jaa hnamv nor jaa hnamv nor jaa nyauv yie oc. Mv baac liuz yie gorngv, Zuqc zoqc ninh cuotv ga'nyiec mingh zoi. Liuz yie hnangv yie gorngv nor, faix-fiuv gorx nyei sic. Mienh zoux ga'naaiv mbui deix ndanc mbuo yiem mbuo nyei biauv-hlen mbuo zungv haih nyauv. Yie gorngv nyei hnyouv zungv hnamv gorngv, O, dieh nzunc yie suiv biauv nor, yie zuqc suiv mingh leih go deix mienh. Mbuo hnamv taux mbuo yiem biauv-hlen mienh buov mbiaatc congx zuqc mbuo deix, mbuo zungv hnangv nor hnamv taux. Maaih deix mbuo gorngv, O, nyei nitv jienv yiem buonc janx buov mbiaatc congx yie kouv gorx mv fungc aqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, se gorngv mbuo mangc sic nor, faix-fiuv nyei sic haih nimc mbuo nyei hnyouv orn-lorqc nyei jauv. Liuz zoux gorx yie nzuonx biauv haiz bumh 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 deix nor, yie youx mi'aqv oc, ninh zoi naaic. Liuz duqv buo hlaax nyei mv haiz ninh mi'aqv. Yie ziouc jiez gorn cau fiem taux dauh lo, yie gorngv, Yaac dauh dorn mingh haaix mi'aqv? Mv buatc ninh mi'aqv nor, yie jangx taux dauh fu'jueiv oc, weic zuqc dauh fu'jueiv yiem gaengh ndaangc nor daaih njunh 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 mv buatc ninh mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi buo hlaax nyei mv buatc ninh, liuz maaih hnoi yie buatc ninh gorngv, O, meih mingh haaix? Ninh gorngv, Mv caamx yie yiem biauv aqv. Douz-sioux haic. Yie gorngv, O, douz-sioux tengx duqv nyungc nyei oc, weic zuqc bun meih hnangv nor. So nyungc-nyungc cuotv daaih benx longx nyei sic nyei. Yie gorngv eix leiz se bun mbuo mangc taux naaic oc, mv dungx mangc sic. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux oc, ninh oix donv taux ninh gorngv, yie oix mbuo jangx taux mv dungx ndortv orn-lorqc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, mbuo buatc taux douc jaav waac nyei mienh, ninh donv taux oc, yiem norm jiu-baang naaiv ninh gorngv, douc jaav waac nyei mienh aeqv, ninh mbuo kaux ganh. Mv baac zien Yesu Giduc nyei mienh, sienx Yesu Giduc mienh aeqv, ninh mbuo kaux Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaiv yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'2 taux 14 ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'2 ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv. Mbuo mienh nyei waac gorngv nor, o, heuc mienh zoux juv naaiv gengh doqc gormx fungc oc. Mv baac naaiv Baulo ninh gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'2 ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv, dongh zoux orqv wuov deix mienh. Ninh mbuo kungx gaatv waaic sin hnangv. Jiex zien gaatv nyei leiz se dongh mbuo, weic zuqc mbuo kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh. Aa, deix daaih porv mengh joux waac oc. Mbuo mv zeiz kaux Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv zaangc Tin-Hungh oc. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc njien-youh haic. Mbuo yaac maiv kaux ganh haih zoux haaix nyungc. Ninh gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh ziouc maaih njien-youh haic. Ninh gorngv taux naaiv mengh nyei oc. Jiez gorn ninh gorngv heuc mbuo jiu-baang mienh, Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem norm laangz maaih mienh zunh jaav leiz nyei mienh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc simv nqoi juv. Baulo heuc jaav douc waac mienh oc, zoux juv, zoux orqv nyei mienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, caux heuc ninh mbuo zoux juv oc. Juv se yiem wuov laangh horngc, yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem daauh doic deic-bung, first century naaic, daauh doic deic-bung naaic, juv naaic mv zeiz hnangv ih zanc nor mbuo hopv jienv zoux mbuo nyei haih nziaauc doic. Zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic, juv naaic yiem wuov norm gitv lungh ndiev naaic, yiem wuov laangh horngc hnangv, saau laangh horngc. Juv naaic saau lorz nyanc hnangv oc, hieh juv nor. Juv naaic gengh la'hopv haic oc, weic zuqc yiem ga'ndiev, yiem ga'nyiec ka'lau guoqv ziex nyungc nyei, hopv nyei saeng-kuv. Haaix nyungc dongh mienh guangc nyei ninh mbuo nzaaux nyanc. Baulo heuc naaiv deix jaav douc waac mienh oc zoux juv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo ciouv hnangv juv nor. Naaiv mv daan hnangv oc, ninh mbuo mv haih gunv duqv ninh mbuo ganh hnangv juv nor, juv naaic mv haih gunv oc, hieh juv naaic hnangv nor. Naaiv deix jaav douc waac mienh naaic ninh mbuo njaaux gorngv oc, ninh mbuo njaaux nyei leiz, ninh gorngv njaaux ninh mbuo zuqc jiex gaatv nyei leiz. Zeiz lorqc meih sienx Yesu mv baac maaih zuqc jiex gaatv caux jienv oc. Mv deix mienh ninh mbuo funx ninh mbuo ganh benx kuv mienh nyei, mv baac Baulo heuc ninh mbuo zoux juv. Ninh mbuo gaatv waaic ninh mbuo sin oc. Hnangv zinh ndaangc yiem Mbaa^an zienh nyei mienh nor, mbuo buatc taux zorngv mbuo doqc Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang, mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor gaatv aqv. Tin-Hungh lorqc ninh gorngv mv bun sienx Yesu mienh gaatv ninh mbuo sin oc. Zorngv mbuo mangc Lewi Sou 19 zaang 28 yiemc, Nzamc Leiz-Latc Sou 14 zaang da'1 yiemc, I^saa^yaa Sou 15 zaang da'2 yiemc, Hosea Sou da'7 zaang 14 yiemc. Mv deix jaav douc waac mienh naaic ninh mbuo kaux ninh mbuo ganh oc, ninh mbuo kaux ninh mbuo ganh. Naaiv mbuo buatc mv fingx naaiv ninh mbuo jienv-iu Janx, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, mv baac ninh mbuo zuqc jiex gaatv caux jienv. Ninh mbuo zuqc ei jienv loz-ngaengc waac. Mbuo buatc taux naaiv deix waac, deix jaav douc waac mienh oc, zeiz nyei mbuo buatc taux ei jienv loz-ngaengc waac jiex gaatv nyei eix leiz hnangv nor. Mv deix jaav douc waac mienh ninh mbuo zoux hoic Baulo camv gormx fungc aqv. Zanc-zanc pienx kuv fienx, zanc-zanc aaux Ging-Sou, zanc-zanc dorh loz-ngaengc waac nyei leiz, dongh Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun taux I^saa^laa^en Mienh nyei leiz, aapv dongh sienx Yesu mienh zoux lengc jeiv dongh jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo mv sienx gorngv mbuo duqv njoux weic sienx kaux Yesu, kungx Yesu nor mbuox bun ninh mbuo duqv njoux. Ninh mbuo mv daan hnangv oc, ninh mbuo oix zoux, mbuo buatc taux yietc nyungc jienv naaic ninh mbuo zoux dongh hnangv gorngv ninh gorngv, hnangv mbuo buatc taux yietc nyungc naaiv, naaiv naaic ih jaax hnoi mv baac maaih nyei. Sienx Yesu lorqc mv baac maaih zuqc hnangv nor zoux caux jienv oc. Baulo gorngv taux mv jauv juv nyei mienh fai gorngv douc jaav douc waac mienh, juv fai douc jaav nyei mienh. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 yiemc gorngv, wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh. Ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Ninh mbuo oix zoux da'hnangv deix dongh douc zien Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh mbuo aaux Tin-Hungh waac, ninh mbuo pienx Tin-Hungh waac, ninh mbuo pien Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux da'hnangv jang gong-zoh nyei mienh. Naaiv ih jaax hnoi nor, ninh mbuo zoux da'hnangv jang douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor. Douc deix zien nyei orqc, mv baac jaav nyei zorpc jienv orqc hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo mv hiuv duqv nyungc zien orqc, mbuo mv hiuv duqv nyungc jaav. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo se haih duqv bungx nqoi. Hiuv duqv zien leiz, mbuo se haih simv duqv jaav nyei sic orqc. Mv zeiz nor mbuo buatc taux ih zanc yie mv zuqc gorngv orqc, mienh sienx zorpc nzengc mbuo Iu-Mienh naaic. Haaix nyungc mienh naaic goiv caux nzengc, doic naaic goiv caux zorpc nzengc. Hnangv ih jaax mbuo buatc taux maaih jaav douc waac mienh, ninh mbuo gorngv nduov mienh, Baulo ninh donv taux Fi^lipv^poi jiu-baang, yie dorh ninh nyei donv nyei waac daaih mbuox taux mbuo, oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv. Baulo zungv mv gorngv taux gorngv zunh jaav leiz mienh oc. Gorngv taux juv nor, ninh mbuo zoux aac. Naaiv Baulo nyei waac. Mbuo mangc taux oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv Baulo ganh dorh Ziouv nyei waac daaih gorngv taux mbuox mbuo mbungh jienv wuov deix juv. Naaiv zungv zuqc funx taux gorngv benx jaav leiz, maaih deix corc caux zoux doic. Hnamv zaaic nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim nyei. Zien sienx Yesu mienh oc, mv zuqc maaih jiex gaatv nyei mbiuv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Baulo gorngv eix leiz, zien sienx Yesu mienh mv zuqc maaih jiex gaatv nyei mbiuv, weic zuqc jiex gaatv mbiuv naaic zinh ndaangc Tin-Hungh liepc ngaengc waac caux Apc^laa^ham mbuo oc, liuz ninh mbuo benx mbiuv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo buatc taux, mv baac maaih Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo mv zuqc maaih jiex gaatv nyei mbiuv. Mbuo mienh nyei waac gorngv kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh nor. Mbuo mienh naaiv i norm dorngx ninh mbuo faan dorngc oc. Yiem wuov Yo^han Sou da'feix zaang ninh yaac faan dorngc mingh. Yiem naaiv ninh yaac faan dorngc mingh. Singx Lingh se Tin-Hungh, mbuo mv haih kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh oc. Yiem Yo^han Sou da'feix zaang ninh gorngv mbuo zuqc longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Mv baac mbuo mienh piatv naaic weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Janx nyei waac yietc kang naaic. Janx nyei waac zorngv mbuo doqc Janx-Meiv Guoqv waac naaic, mbuo maaih wuov small s, maaih capital S oc. Se gorngv mbuo buatc taux small s nor, mbuo buatc naaic maaih eix leiz gorngv naaic hnyouv fai gorngv ndo jiex nyei. Janx nyei waac gorngv naaic benx wuov hnyouv, dongh wuov mbuo Janx nyei waac gorngv hnyouv se ndo jiex yiem naaiv baamh mienh nyei gu'nyuoz, dongh mbuo ndo jiex nyei dorngx. Mv baac capital S nor benx Singx Lingh. Naaiv nor hnangv nor nyei, Singx Lingh naaic se Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo mv haih longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh nyei naaic eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Mv baac mbuo mienh nyei waac gorngv mbuo gorngv mbuo kaux Singx Lingh zaangc Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac jiex gaatv oc benx mbiuv gorngv taux liepc ngaengc waac fai jiu tong. Apc^laa^ham mbuo zuqc jiex gaatv oc, ninh mbuo zeiv-fun jiex gaatv weic zuqc gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Oc, naaiv lengc jeiv nyei bun taux I^saa^laa^en Mienh hnangv. Yiem wuov loz-ngaengc waac mv zeiz bun taux ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Zien sienx Yesu mienh aqv, mbuo mv kaux zoux jiex gaatv nyei jauv, mv baac mbuo kaux Yesu Giduc zoux nyei gong. Naaiv naaic Baulo gorngv jienv mengh nyei bun mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Weic naaiv dongh wuov deix juv fai dongh njaaux jaav leiz mienh ninh gorngv, mbuo sienx Yesu oc, mbuo mv baac zuqc jiex gaatv caux jienv. Mbuo buatc taux ninh mbuo nzaeng taux oc, ninh mbuo oix wuov Ti^mo^tai yaac jiex gaatv, oix Tidatc yaac jiex gaatv nor, mbuo buatc taux hnangv nor. Weic naaiv yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'feix yiemc taux da'luoqc yiemc gorngv, maiv gunv yie haih kaux ganh zoux nyei, yie yaac maiv kaux. Haaix dauh hnamv daaih kaux ganh zoux nyei, yie gauh haih kaux. Yie cuotv seix daaih buangv hietc hnoi ziouc jiex gaatv nyei leiz. Yie cuotv seix benx I^saa^laa^en Mienh, Mben^yaa^min Fingx, maaih Hipv^lu Mienh nyei nziaamv-fei, hnangv ei gan Yiutai Mienh nyei leiz leiz-latc. Yie se dongh Faa^laa^si wuov jauv mienh. Yie yaac jorm hnyouv haic, zungv zoux doqc hoic jiu-baang. Gorngv taux ei jienv leiz zoux, yie zoux horpc nzengc, maiv maaih dorngx daanh. Baulo gorngv jienv mengh oc, meih mv haih ei leiz duqv njoux. Leiz naaic bun mbuo buatc taux mbuo qiemx zuqc Yesu. Baulo mengh nyei gorngv oc, ninh mv kaux ninh ganh zoux nyei. Oc, mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv nyei, ninh zingh ginx bun taux ninh maengc ndaangc dongh ninh sienx kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv mengh mengh nyei doix-dekc taux jaauv deix mienh fai gorngv juv fai gorngv naaiv ninh mbuo fingx mienh dongh njaaux jaav nyei mienh. Baulo nyei maengc mengh nyei oc, ninh gauh ziangh duqv gauh longx jiex dongh wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh. Baulo gorngv ninh saauv taux ninh nyei maengc naaic ninh zungv ziangh duqv gauh longx deix wuov deix jaav zunh doz mienh fai jaav douc waac mienh. Mv baac ninh gorngv ninh mv kaux dongh deix sic. Mv baac ninh mv kaux ninh zoux nyei sic, ninh kaux Yesu Giduc hnangv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox wuov deix oc. Ndaangc Baulo buangh Ziouv, mbuo buatc taux ninh sienx Ziouv oc, mbuo buatc taux ninh gorngv taux, ninh gorngv ninh naaic ninh zoux wuov deix siec nyungc. Ninh saauv taux ninh zoux siec nyungc, ninh gorngv ninh jiex gaatv nyei mienh. Ninh mbuo fingx naaic oc, Hipv^lu Mienh ninh mbuo jiex gaatv weic zuqc benx ninh mbuo fingx. Ninh mbuo benx I^saa^laa^en Mienh oc, benx Tin-Hungh ginv wuov fingx mienh. Benx Mben^yaa^min nyei fingx oc, benx dongh a'hneiv Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Benx Hipv^lu nyei nziaamv-fei nor, maaih mengh nyei oc. Mv daaih naaiv Faa^laa^si Mienh dongh ninh mbuo gengh kauv hoqc guai jiex nyei mienh. Ei leiz zoux horpc nzengc, ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv da'yietv mingh taux da'juov naaic ninh ei nzengc, nzengc da'ziepc diuh ninh mv ei oc, yiem ninh hnyouv hanc nyei jauv. Maiv maaih dorngx daanh. Ninh gorngv ninh ziangh ninh nyei maengc naaic maiv maaih dorngx daanh. Maaih haaix dauh haih kaux duqv ganh aqv? Baulo haih kaux duqv aqv. Mv baac Baulo gorngv ninh mv haih kaux duqv ninh ganh. Ndaangc ninh sienx oc, Mbuo buatc ninh zungv zorqv jienv sou mingh hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Corc mbuo doqc taux Gong-Zoh sou da'juov zaang, mbuo buatc ninh zorqv jienv sou mingh hoic sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh njoux ninh. Jaav douc waac mienh zungv mv ziangh hnangv Baulo nor ziangh duqv horpc. Mv baac Baulo ninh mv bangc kaux ninh ziangh horpc nyei jauv, ninh bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Naaiv nor mbuo buatc taux jienv nyei, mbuo qiemx zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv haih ei leiz ei lingc haih benx cing-nzengc nyei. Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz naaic nuqv taux gorngv mbuo, gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv. Mbuo zuiz-mienh hnangv haaix maaih Singx Lingh daaih yiem zuiz-mienh nyei hnyouv oc. Zuiz-mienh haih duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic weic zuqc Yesu nyei cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo oc. Liuz Zaangc Diex mangc mbuo oc, mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Liuz Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh se daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh singx dinc. Mbuo buatc mengh nyei hnangv nor. Weic naaiv borqv jienv mingh oc, Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'cietv yiemc mingh taux da'juov yiemc gorngv, Mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc weic Giduc funx maiv zic zinh. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic zuqc Giduc, yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Yie gan Yiutai nyei leiz-latc zoux mv baac maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mengh gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic yie sienx Giduc. Mengh gorngv yiem naaiv bun mbuo mangc taux, se dongh Tin-Hungh ganh bun yie horpc, bun yie horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc yie sienx Giduc. Yiem Fi^lipv^poi Zingh dongh Baulo heuc zoux juv wuov deix jaav douc waac mienh, zoux orqv zoux waaic wuov deix mienh, beiv taux Baulo nyei maengc nor zungv haih beiv oc, zungv fungc beiv. Mv baac Baulo ninh gorngv oc, ninh mv kaux ninh ganh. Baulo gorngv zinh ndaangc ninh funx dongh mv deix naaiv, dongh mv deix siec nyungc naaiv ninh funx naaic maaih zic zinh gorngv fungc aqv. Duqv benx Faa^laa^si naaic gengh maaih zinh gorngv fungc aqv. Duqv benx Mben^yaa^min Fingx naaic gengh maaih zinh gorngv fungc aqv. Benx Hipv^lu Mienh gengh maaih zinh gorngv fungc aqv. Mv baac ninh gorngv m'deix zungv naaic ninh funx mv maaih jaax-zinh. Weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex dongh ninh hiuv duqv Yesu Giduc. Jaaix jiex yiem maengc se hiuv Yesu fai gorngv sienx Yesu. Naaiv bun mbuo mangc taux, yie zorqv mv deix Ging-Sou daaih fiev diuh nzung daaih dangh mbuo baaux oc. Jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv jienv gorngv zorqv mv deix Ging-Sou daaih fiev daaih benx nzung daaih mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv naaic fai oc. Se gorngv mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Nyungc-nyungc dongh mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo funx maaih jaax-zinh. Sienx liuz Yesu naaic gengh mv maaih jaax-zinh. Weic maaih Yesu jaaix jiex beiv dieh nyungc naaic mv maaih jaax-zinh aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc zinh ndaangc mbuo duqv haaix nyungc mbuo laaic duqv gorngv maaih jaax-zinh. Yie gorngv mbuo zinh ndaangc duqv norm cie-ping oc, yie laaic duqv gorngv maaih jaax-zinh gorx geh jienv a'hneiv gorngv fungc aqv. Zinh ndaangc mbuo liuz zuqc hnoi mbuo gox deix mbuo duqv norm cie mbuo laaic duqv gorngv a'hneiv haic aqv. Mbuo gox jienv mingh, mbuo gox jienv mingh, m'deix naaic gengh mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Maaih jaax-zinh naaic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, maaih Yesu maaih yietc nyungc. Mbuo buatc haaix dauh nzuonx seix nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo aav lamh qiex dangx ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo saauv taux haaix nyungc ninh mbuo maaih jaax-zinh bun ninh mbuo fai? Mv maaih yietc nyungc jaax-zinh bun taux ninh mbuo. Mv maaih yietc nyungc ninh mbuo haih dorh jienv mingh. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Baulo mengh mengh nyei gorngv oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic sienx kaux Yesu. Weic sienx kaux Yesu, dongh zuiz-mienh sienx Yesu wuov zanc, zuiz-mienh zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih caux ninh oc. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo nyei waac hnangv nor gorngv oc. Weic duqv Singx Lingh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo zuiz-mienh duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv gengh jaaix jiex. Mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, ih zanc mbuo duqv hungx jienv mingh tin-dorngh, jaaix jiex bun mbuo. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc taux ziepc yietv yiemc gorngv, Yie kungx oix hiuv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic, weic zuqc yie maaih lamh hnamv se yie daic mingh, mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh mv yiemc Ging-Sou horpc zuqc mouz laanh mienh jangx jienv. Yie maaih lamh hnamv oc. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih haaix nyungc siouc kouv weic Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo daic mingh, Tin-Hungh aengx bun mbuo nangh daaih. Meih nyei sin daic mingh, meih nyei sin aengx duqv nangh daaih. Naaiv gengh bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh zungv mv hiuv duqv naaic. Weic zuqc naaic ninh gorngv daic mingh sueih binc naaiv mbuo nyei sin hnangv zoux baac orqc, mbuo dongh mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih. Siang-sin orqc. Mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh orqc duqv mingh tin-dorngh. Dongh norm ziouc naaic mbuo maaih hnangv Janx nyei waac gorngv nor, tin-dorngh nyei sin orqc. Mv baac caux Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh wuonh orqc caux jienv naaic daaih liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv orqc, liuz mbuo duqv siang-sin. Yiem wuov da'feix zaang orqc, dieh nzunc mbuo hoqc taux Fi^lipv^poi Sou, Baulo porv mengh nyei taux norm hoc-dauh. Baulo nyei maengc nyei mouz deic, sienx Yesu nyei mienh nyei mouz deic horpc zuqc fih hnangv nzengc. Oix zuqc hiuv duqv Giduc, hiuv jiu tong, hiuv duqv seix jiex mueiz, hiuv duqv hiuv jienv mingh. Mv zeiz yie sienx Yesu duqv mi'aqv loh. Mbuo buatc maaih deix mienh mbuo sienx Yesu duqv mi'aqv loh, yie gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv loh, naaic mv zeiz sienx Yesu orqc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih haaix dauh gorngv nzamc mv deix waac liuz sienx Yesu nyei, mv maaih dorngx mbuo lorz duqv buatc. Yiem naaiv nor haaix dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, maaih deix ninh mbuo zungv gorngv cuotv daaih nzamc nyei waac. Ninh mbuo benx goiv yienc nyei maengc, yienc jienv mingh, yienc jienv mingh, zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Naaiv nor hiuv duqv Tin-Hungh, mv daan gorngv hiuv duqv Yesu Giduc hnangv, hiuv jienv mingh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv biux mengh bun Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei qaqv. Maaih deix mienh sienx Yesu orqc, mv buatc jiex Yesu nyei qaqv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie jangx zuqc nyei maa ninh a'hneiv gorx, ninh gorngv mbuox yie orqc, ninh buatc Tin-Hungh qaqv zoux gong yiem ninh nyei maengc, mv daan gorngv njoux ninh nyei maengc hnangv. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv mbuox mbuo orqc, nyei dorn doqc sou nyei dorngx, ninh mbuo mv buang hmien mv zoux haaix nyungc, baengc buangv nzengc norm horqc dorngh. Liuz wuov nzunc hnoi nyei dorn nyei doic orqc, caux ninh juangc bueix norm dorngx. Yie mbuo gorngv mbuox ninh, meih zuqc faix fim oc, zuqc buang jienv deix hmien, zuqc simv jienv, zuqc nzaaux buoz, zuqc zoux nyungc sortv buoz, haih zoux ziex nyungc. Ninh gorngv, Daaih mv maaih dauh zoux. Yie gorngv, Mv maaih dauh zoux, meih zoux meih hiuv duqv horpc zoux nyei naaic. Mv daaux nzuonx orqc. Liuz wuov nzunc hnoi orqc, Sunday wuov ndorm orqc, ninh gorngv ninh doic mv longx mi'aqv. Tuesday wuov hnoi mingh seix orqc, gorngv, Ov, ninh doic butv baengc mi'aqv. Butv baengc daaih lorz duqv dorngx mingh aqv, horqc dorngh buangv nzengc. Ninh mbuo maaih domh ndie-sai biauv yiem horqc dorngh orqc, maaih 400 dauh bueix duqv hnangv. Liuz bueix mv njiec. Mv baac yie mbuo gorngv, Mv haih noic duqv, meih butv baengc, mv dauh butv baengc naaic meih mv haih juangc. Liuz mv haih noic duqv gorngv Janx suiv orqc. Liuz nyei youz mbuox Janx gorngv, Mbuo zuqc suiv, hungh jaa leiz zuqc suiv. Mv zeiz nor yie fiev fienx mbuox hungh jaa nor mbuo kouv nor, gorngv baac biaa buon orqc. Nyei youz, yie gorngv mbuox deix Janx ninh mbuo mv oix suiv orqc. Liuz nyei youz fiev fienx mbuox ninh mbuo biaa buon deix dorngx hnangv, ninh mbuo fiev sou daaih gorngv ninh mbuo suiv ninh aqv. Orqc, i dauh juangc jienv dorngx yiem buo hnoi orqc, maaih dauh maaih, maaih dauh mv maaih, maaih dauh butv, maaih dauh mv butv. Mv baac nyei maa gorngv nyei eix leiz ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv naaic mv zeiz gorngv maaih dauh butv maaih dauh mv butv lorqc. Mv butv naaic Tin-Hungh en bun ninh mv butv orqc. Mv baac Tin-Hungh nyei qaqv naaic, yie heuc mingh mbuox ninh mbuo gorngv suiv dorngx, ninh mbuo mv suiv. Liuz mv baac nyei maa caux jienv nyei die daux gaux gorngv, Ov, naaic zuqc suiv za'naaic daaih i dauh ba'laqc fatv naaic butv baengc naaic jiex doic aqv. Ninh gorngv ninh mbuo daux gaux baac wuov zanc hnangv orqc, doix jienv nyei youz fiev fienx bun Janx. Daux gaux baac hnangv nyei youz mbuox daaih gorngv Janx suiv mi'aqv. Buatc Tin-Hungh qaqv zoux mbuoqc horngh, mv zeiz nor ninh mv oix suiv, ninh gorngv, Ov, naaiv hmuangx mv haih suiv. Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo maengc naaic mbuo zanc-zanc oix zuqc buatc jienv nyei. Baulo ninh gorngv orqc, mv daan gorngv ninh oix hiuv duqv Giduc hnangv, mv baac ninh oix hiuv duqv duqv daic mingh aengx nangh daaih nyei domh qaqv. Hiuv duqv Tin-Hungh qaqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv buatc Yesu nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Fai mbuo buatc Yesu nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem faix-fiuv jiex nyei sic suiv dorngx bueix, dangv jienv bun meih mv butv baengc, goux jienv meih. O, meih mingh dangh hnangv siepv dangh nor zungv maaih domh sic aqv. Tin-Hungh goux jienv meih, meih mv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor fai? Sienx Yesu mienh oix zuqc maaih buonc caux ninh siouc kouv caux jienv oc. Ninh gorngv mv daan gorngv ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh maaih jiu tong, oix hiuv duqv Tin-Hungh qaqv oc, mv baac oix caux Tin-Hungh maaih buonc siouc kouv. Sienx Yesu mienh naaiv baamh gen oc, mbuo haiz mienh camv gorngv, Sienx Yesu duqv njien-youh nor, zeiz lorqc, njien-youh yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen naaiv, orqv nyei baamh gen naaiv, sienx Yesu mienh yaac zuqc buangh zuqc sic. Maaih ziex dauh ninh mbuo sienx wuonv gorngv Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou nyei mienh oc, ninh mbuo maaih sic. Sic sinx ninh mbuo sienx fim. Mbuo nyei Ziouv siouc kouv. Sorng mbuo nyei Ziouv siouc kouv weic mbuo, mbuo zoux ninh nyei bou nyei mienh, mbuo fungc mv oix siouc kouv weic Ziouv oc. Mbuo fungc haih gorngv mbuo nyei Ziouv zungv siouc kouv, mv baac mbuo mv zuqc siouc kouv naaic zeiz jauv. Yesu ganh zungv siouc kouv. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo siouc kouv ziangh hoc naaic. Yesu daic weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Baulo ninh laengz daic, ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, weic zuqc yie maaih lamh hnamv se oc, ninh hnangv nor, ninh daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Ninh gorngv ninh laengz daic weic kuv fienx, weic zuqc ninh nyei Ziouv Yesu Giduc daic weic ninh, zuoqc ninh nzuonx daaih. Ninh laengz daic weic kuv fienx. Nyei muoc mbuo mingh taux wuov, mingh taux Malaysia mingh oc. Ninh gengh kouv gorngv fungc mingh taux 14 hnoi ninh mv bun mienh cuotv haaix ndau, hnangv meih wuonx loh nor, zorqv ga'naaiv kaux jienv meih yiem jienv wuov, mv bun cuotv haaix ndau yietc dangh. Kaux jienv hnangv wuonx loh nor, ninh gorngv zoux haaix nyungc mienh biaux bieqc mbuo nyei deic-bung naaic, mingh taux ninh zoux haaix nyungc duqv nzengc. Mienh daaih mbuo deic-bung nziaauc daaih taux mingh haaix ndau duqv nzengc. Ninh mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong oc, mingh taux wuov zoux Tin-Hungh gong, mingh taux ninh mbuo wuonx jienv ninh mbuo. 14 hnoi mv bun mingh haaix ndau, mv bun cuotv gaengh yietc dangh haaix ndau cuotv zoux haaix nyungc. Mv daan hnangv, batc ninh mbuo mingh taux naaic, ninh mbuo longc nyaanh zoux naaiv, longc nyaanh zoux wuov. Weic Tin-Hungh nyei gong oc, yie gorngv mbuox ninh, mbuo zuqc siouc kouv deix. Siouc kouv weic haaix nyungc oc? Weic Tin-Hungh nyei gong. Baulo ninh gorngv ninh laengz daic weic bun mienh haiz kuv fienx, bun mienh haih hiuv duqv Ziouv, weic zuqc Ziouv daic weic ninh. Yesu daic weic mbuo oc, mbuo haaix nor siev haaix nyungc weic ninh? Siouc kouv deix oc, maaih buonc caux Ziouv siouc kouv, mbuo oix nyei fai oc? Yie gorngv taux yiem dieh norm deic-bung nyei mienh, zinh ndaangc wuov doic sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh siouc kouv weic Ziouv. Ih zanc nor mv hnangv naaic mi'aqv. Sienx Yesu nyei mienh nyei domh maaih lamh hnamv naaic, mv daan gorngv yiem mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc oc, mv baac yiem mbuo daic mingh nyei ziangh hoc. Daic mingh Tin-Hungh aengx bun mbuo nangh daaih. Maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv naaic oc, ninh mbuo duqv nangh daaih. Mbuo daic naaic benx jiez gorn yietc liuz nyei oc, yietc liuz yiem, yietc liuz nyei maengc. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Yiem da'feix zaang oc, yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou porv mengh nyei dieh nzunc mbuo hoqc, mbuo hoqc taux mengh nyei, mbuo buatc taux gorngv mbuo daic liuz, mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor mingh tin-dorngh liuz, dongh hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo lingh wuonh hnangv nor daaih caux jienv daaih liuz, mbuo nyei sin hnangv nor nangh daaih gapv mbuo lingh wuonh. Corc ziangh jienv nyei mienh, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei sin hnangv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh nyei wuov ndaamv-lungh. Ninh gorngv taux naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv gunv mbuo ziangh mbuo daic, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv. Yie maiv zeiz gorngv yie duqv nyunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix duqv, oix zorqv duqv zingh nyeic, se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc. Ninh gorngv benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx oix zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx. Se gorngv Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Ninh gorngv, Baulo ninh gorngv ninh longc saix tiux. Longc saix tiux benx fangx gorngv taux gorngv mbuo lingh wuonh hnangv nor hlo yiem Tin-Hungh. Saix tiux naaic hnangv nor, ninh gorngv mbuo zuqc hlo nyei. Sienx Yesu mienh aqv, mbuo buatc yiem naaiv norm baamh gen nor, mbuo maiv hnoi dunh yunh. Mv baac mbuo zuqc hlo, zuqc hlo gaux, zuqc hlo duqv ziangx, zuqc mature, Janx nyei waac gorngv oc. Fai hlo zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Mbuo mv haih gorngv sienx Yesu nyanv nyei. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mv haih sienx Yesu liuz hiuv duqv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv naaic, mv haih hnangv nor. Mbuo zuqc hnoi jienv hnoi hlo jienv mingh. Ih hnoi doqc Tin-Hungh waac camv deix, ih hnoi doqc Tin-Hungh waac camv deix, ih hnoi caux Tin-Hungh jiu tong camv deix, yiem mbuo maengc naaic mbuo haih hlo jienv mingh. Mouz laanh sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei mouz deic naaic, dongh naaiv aqv orqc. Hnangv ninh gorngv nor, hungx jienv Yesu, tiux mingh mangc dingc Yesu, zoux gorn yaac bun mbuo haih tiux duqv taux bouc. Mbuo nyei maengc mbuo gox jienv mingh naaic nangv jienv njiec orqc, mbuo daic jienv mingh. Mv zeiz gorngv mbuo haih tiux duqv ziangx, maaih deix gorngv yie gox daaih yie retire loh, mv maaih hnoi retire orqc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic mv maaih hnoi gorngv yie hoqc ziangx sou loh, yie hoqc ziangx mienh, yie gaux loh, yie mingh buoqc zaangc ndongc naaiv gaux loh. Mouz laanh orqc mienh hnangv Baulo gorngv nor, zueiz jienv loh, ninh corc oix zuqc hoqc Ging-Sou. Zien nor, Baulo ninh nyei sienx fim naaic mbuoqc horngh nyei sienx fim orqc. Mv baac ninh gorngv ninh mv sienx duqv gaux. Ninh nyei sienx fim naaic gengh mbuoqc horngh nyei, nangh doqc nyorqv zungv daic. Mbuo buatc taux orqc, hungx, mbuo buatc taux mv daan hnangv orqc, ninh gorngv ninh nyei maengc ninh hungx jienv Yesu mingh. Aav lamh ninh yiem loh ninh gorngv, yie juangv haic, dorh jienv lui-siouv bun yie. Mv baac mv daan dorh lui-siouv, dorh jienv sou daaih bun yie doqc. Ninh corc nzuonx seix gox yiem wuov loh corc oix doqc sou. Yie mbuo naaiv orqc, ninh mbuo gong-mienh nor, ninh mbuo bun sou daaih yie doqc mv hingh aqv. Ninh gorngv, mv hlaax nyieqc meih zuqc doqc mv buonv sou, mv hlaax nyieqc meih zuqc doqc buonv sou nor, nyei office wuov lapv gorx ziex buonv sou nyei, doqc ziangx wuov deix sou ninh yie hnangv nor an zaqc. Mv doqc ziangx wuov deix sou yie lapv gu'nguaaic orqc. Ninh lapv jienv ndui-ndui nyei. Meih deix baav oc, maaih ziex buonv doqc ndaamv-jauv ndaamv-jung liuz hnangv. Mv baac aav dangh ninh aengx maaiz buonv daaih, aav dangh maaiz buonv daaih weic zuqc haaix nyungc oc? Meih doqc sou naaic mienh longc yietc seix mienh zaah, zaah daaih fiev duqv yietc buonv sou daaih bun meih doqc. Meih mv zuqc doqc taux ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix camv, meih doqc dongh ninh mbuo hoqc nyei yietc seix mienh yiem yietc buonv sou. Hnangv nor meih zuqc hoqc jienv mingh. Baulo ninh gorngv oc, ninh naaiv mbuo buatc taux ninh naaiv nyei sienx fim nor mbuoqc horngh ninh gorngv, yie mv zeiz gorngv yie dunh yunh fai gorngv yie taux bouc mi'aqv, mv zeiz oc. Jangx jienv oc, haaix dauh buatc jiex da'faam nzang? Zorqv liuz Yo^han oc, Baulo ninh duqv buatc da'faam nzangh tin-dorngh. Mv baac Baulo ninh gorngv, weic zuqc yie buatc da'faam nzangh tin-dorngh liuz, Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv fiev bun mienh mangc oc, bun mienh hiuv duqv. Mv baac ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh nzauh jienv ninh haih ceng-hlo. Tin-Hungh bun mienv longc ceix baqv jienv ninh, bun ninh mv haih ceng-hlo. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh, Ziouv aah, zorqv guangc naaiv ceix mingh hoic yie. Mienv longc ceix hoic ninh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, nyei en gaux bun meih. Zoux ninh zuqc zanc-zanc bangc Ziouv, zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc, bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh goux ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh haaix nyungc duqv longx nzengc nor, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Mv baac zorqv mbuo maaih haaix nyungc sic fai nor, mbuo mangc taux mienh bangc kaux Tin-Hungh naaic, dongh ninh aav lamh daic butv baengc tauv qiex mv cuotv nyei baengc fai nor, aav lamh daic tauv qiex mv cuotv nor, mbuo mangc oc, diemv-diemv qiex ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh wuov deix nor, ninh mbuo hiuv duqv dienv mueiz gorngv taux gorngv ninh mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh mingh mingh daaih daaih tauv qiex. Baulo sienx Yesu duqv 30 hnyangx, dongh ninh fiev mv buonv sou ziangh hoc naaic. Dongh ninh fiev Fi^lipv^poi nyei mv buonv sou ziangh hoc naaic, mbuox ninh mbuo gorngv zuqc maaih orn-lorqc. Ninh zueiz jienv loh naaic, ninh sienx Yesu daaih duqv 30 hnyangx. Ndaangc ninh longc ninh fiev mv buonv sou ziangh hoc naaic, ninh fiev bun taux ninh mbuo, ndaangc ninh buangh liuz ninh mbuo, dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, liuz ninh mingh ziex norm dorngx nyei oc. Liuz naaiv norm ziangh hoc ninh sienx duqv 30 hnyangx. Mv deix 30 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc taux mv deix 30 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc taux oc, ninh gengh buangh zuqc ziex nyungc. Tin-Hungh longc ziex nyungc njaaux taux ninh. Mbuo buatc mienh zong ninh daic, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Mbuo buatc taux Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Mv deix 30 hnyangx jiex daaih naaiv oc, ninh nyei maengc naaic sienx fim naaic gengh wuonv. Hnangv ninh gorngv ninh jiex jauv oc, ninh nyei lui-houx oc, dongh ninh nyei lui-siaam fai ga'naaiv mienh muoqv zuqc Tin-Hungh zungv longc naaic zorc mienh baengc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh ganh maaih ceix baqv jienv ninh, bun ninh bangc kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo buatc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Mv baac ninh corc gorngv, yie corc baeng zaqc tiux. Ninh gorngv, yie corc baeng zaqc tiux, mangc dingc Yesu baeng zaqc tiux duqv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mv dungx gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh liuz ndongc naaiv gaux aqv, mv zeiz oc. Mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Mbuo ndongc haaix gox baac mbuo zuqc tiux jienv mingh. Mv dungx tuix bouc, mv dungx nyanv, mv dungx dingc, oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Yie buatc maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh, ninh yietv dingh mv zuqc zoux gong nor, ninh gorngv, O, yie zoux gong kouv gorx, mv zuqc zoux gong nor, hoc nor. Nor mbuo maaih qangx camv gorx daux gaux. Mbuo maaih qangx camv gorx doqc Ging-Sou. Yie buatc maaih dauh ong nor, ninh janx nyei waac heuc inspire yie oc. Mv dauh ong duqv 90 hnyangx. Ninh gorngv zinh ndaangc naaic 1 hnyangx ninh doqc yietc nzunc Ging-Sou, 1 hnyangx ninh doqc yietc nzunc Ging-Sou. Ninh doqc yietc buonv Ging-Sou nyei, 1 hnyangx ninh doqc yietc buonv, 1 hnyangx ninh doqc yietc buonv. Ninh daaih lunx nyei coc ninh hnangv nor zoux jienv daaih aqv. Liuz zoux gorx gox dauh ninh nyei m'zing mangc mv nangc buatc aqv oc. Liuz nor ninh longc nzaangc hlo gorx nyei nzaangc. Liuz zoux gorx hlo gorx nyei nzaangc yaac mangc mv buatc oc. Liuz ninh jiez gorn muangx Ging-Sou. Ih zanc maaih mienh doqc ziangx liuz mbuo muangx wuov oc hnangv nor. Ninh hnyangx ninh muangx nzuonx muangx nzuonx, yie gorngv, O, yie yietc seix mienh yie zungv mv muangx jiex Ging-Sou hnangv nor niaa. Hnangv naaiv yie zuqc jiez gorn muangx nor. Liuz yiem dauh ong buangh liuz dauh ong oc, yie jiez gorn muangx doz. Lungh muonz zanc bueix mv njormh nor, meih zoux haaix nyungc oc? Meih haih ngopv, meih haih guaix, meih haih gorngv naaiv gorngv wuov fai oc? Yie jiez gorn muangx doz. Muangx mienh doqc Ging-Sou oc, liuz ih hnyangx oc, daan ih hnyangx hnangv. Mv norm hlaax nyeic jomc nor oc, yie muangx duqv i nzuonx Ging-Sou mi'aqv oc. Weic zuqc nzunc baav naaic meih bueix mv njormh yietc i norm ziangh hoc naaic, meih haih muangx duqv i buonv Ging-Sou nyei. Meih muangx duqv i buonv nyei oc. Hnangv meih bueix mv njormh yietc i norm ziangh hoc, lungh muonz zanc naaic meih bueix jienv mv njormh nor, corc meih hnamv naaiv hnamv wuov nor, zoux douc nor kuonx meih hnyouv oc. Mv baac meih bungx jienv Ging-Sou, muangx jienv Ging-Sou nyei waac nor, nzunc baav naaic meih mv buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv meih horpc zuqc buatc nor, weic zuqc meih doqc naaic meih doqc yietc zaang liuz ziangx mi'aqv oc. Hnangv mbuo doqc mv buonv sou nor, mbuo doqc lauh haic corc mv gaengh ziangx, mv baac mv buonv sou naaic zinh ndaangc mv maaih yiemc, zinh ndaangc mv maaih zaang, fiev daaih benx yietc buonv Ging-Sou. Liuz mbuo buatc nqa'haav mienh faan Ging-Sou nor zorqv daaih benx an zaang an yiemc hnangv, weic bun mbuo hungh hec doqc. Zinh ndaangc fiev nyei ziangh hoc naaic mv maaih zaang mv maaih yiemc, yietc buonv Ging-Sou daaih benx buonv sou zoux yietc nzunc doqc hnangv nor. Hnangv nor mbuo zoux yietc nzunc muangx nor, mbuo hiuv duqv gorngv orn-lorqc yiem Giduc se haaix nyungc mi'aqv. Mbuo mv zuqc hnangv nor zuov ndongc naaiv lauh muangx. Naaiv jienv gorngv mbuo, Yie haiz maaih mienh gorngv oc, ninh mbuo hoqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Nzengc dongh mingh hoqc Ging-Sou horqc nyei mienh oc. O, yie mbuo hoqc ziangx Ging-Sou mi'aqv loh, yie mbuo doqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Mbuo maiv haih hoqc ziangx Ging-Sou oc. Yie hiuv duqv naaic nyei. Hoqc yiem horqc nor, deix baav haih hoqc duqv ziangx nyei oc. Mv baac mbuo nyei maengc hoqc daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, mv maaih haih hoqc duqv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yietc nyungc naaic, mbuo jaa hoqc bun cing mbuo jaa maiv hiuv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic ndo gorqv, mbuo daaih doqc yiemc Ging-Sou mbuo doqc ziex nzuonx, mv baac maaih ziex nyungc mbuo corc mv bieqc hnyouv. Jaa hoqc mbuo jaa mv hiuv, jaa qiemx zuqc hiuv. Zuov taux Yesu Giduc heuc mbuo nzuonx tin-dorngh oc, bun mbuo mingh yiem yietc liuz nyei dorngx yiem ninh nza'hmien. Mouz laanh mienh oix zuqc zanc-zanc tiux mingh mangc dingc Yesu. Sienx fim naaic mbuo oix zuqc hlo jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv nyanc Tin-Hungh waac. Maaih mienh camv gorngv, yie mv haiz Tin-Hungh waac. Ih zanc naaic mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei qiex caux mbuo gorngv waac mi'aqv oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic gaux mi'aqv, buangv mi'aqv. Mv baac haaix zanc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei qiex. Hnangv maaih dauh Janx ninh gorngv nor, mbuo oix haiz Tin-Hungh gorngv waac-sapv mbuox mbuo nor, doqc faix nyei duqv mi'aqv. Yiem mbuo nqorngv-famv doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz Tin-Hungh gorngv waac-sapv bun mbuo. Mv baac mbuo oix haiz Tin-Hungh gorngv waac mbui nyei bun mbuo nor, mbuo doqc cuotv daaih mbui nyei, hnangv yie doqc nor mbui nyei. Ninh mbuo haiz Tin-Hungh gorngv waac mbui nyei mbuox mbuo. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc taux Fi^lipv^poi Sou, yiem wuov da'3 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc yangh horpc Tin-Hungh, yangh puix sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo haaix dauh ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv maaih deix ganh nyungc hnamv, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo hiuv duqv se ganh nyungc mi'aqv. Mv baac mbuo yangh Yesu nyei jauv taux haaix, oix zuqc ei jienv wuov yangh. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc yangh horpc Ziouv, yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yangh puix sienx Yesu nyei mienh, yangh hnangv domh mienh nor yangh nor. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv yangh naaiv seix zaangc oc, naaic benx mbuo nyei maengc nyei, mbuo ziangh mbuo nyei maengc yangh naaic, mbuo yangh oc, mbuo ziangh. Mbuo ziangh naaic mbuo zuqc ziangh hnangv domh mienh oc, ziangh hnangv benx sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh. Benx domh mienh nyei mienh, sienx Yesu mienh, se ziangh puix sienx Yesu nyei mienh, ziangh ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ziangh hnangv domh mienh nor. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih hnyouv, mv daan hnangv, maaih juoqc setv, maaih hnamv doix Ging-Sou. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh camv gorx, mv baac mienh gorngv nyei waac mv doix Ging-Sou, ninh zungv mv hiuv duqv. Se daaih zuqc nduov oc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz. Mienh gorngv daaih ninh mv hiuv duqv, ninh mbuo corc zuqc nduov mi'aqv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih hnyouv ziangh hnangv Yesu oc. Mbuo zuov jienv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc nyei, naaiv hnangv nor mbuo zuov jienv. Hiuv duqv gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc mbuo zuov nyei oc. Mv baac mbuo zuov jienv gorngv, o, Yesu haaix zanc nzuonx mbuo mv hiuv. Hnangv nor mbuo zuqc ging jienv mbungh jienv hnyouv. Yiem mbuo nyei maengc naaic, sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv zuov jienv Yesu nzuonx nyei hnoi, ziangh hnangv domh mienh sienx wuonv Tin-Hungh oc, ziangh hnangv Yesu nyei sai-gorx. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 17 mingh taux 28 gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomh nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux. Baulo gorngv oc, zuotc ninh nyei nyungc zoux, yaac oix zuqc longx-longx mangc gan yie mbuo nyei nyungc zoux wuov deix mienh. Ninh gorngv, weic zuqc yie mbuox jiex ziex nzunc meih mbuo, ih zanc wuom-mueic liouc jienv aengx mbuox nzunc. Yie nyiemv jienv gorngv mbuox mbuo oc, naaiv naaic maaih mienh camv nyei laaix ninh mbuo zoux nyei sic se zoux Giduc nyei ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv. A'jang ninh gorngv wuov deix jaav douc doz mienh, jaav zunh doz mienh benx juv, heuc juv nor. Ninh gorngv oc, dongh deix mienh aqv benx Giduc nyei win-wangv nyei mienh. Ninh mv sienx Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh oix zuqc zuotc gan longx Tin-Hungh nyei mienh hnangv Baulo gorngv nor. Baulo gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv, aav, yie mv ndongc mienh zoux waaic lorqc. M'deix mienh sienx lauh aqv, corc zoux waaic, yie mv ndongc ninh mbuo lorqc. Naaic mv zeiz mbuo nyei mouz deic, mv zeiz mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo nyei cih cunx ndorqc naaic, mbuo zuqc zuotc dongh gan longx Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv zuotc ninh nyei nyungc zoux. Baulo gorngv zuotc Ti^mo^tai nyei nyungc zoux. Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang oc, zuotc mbuo dorh nyei mienh zoux. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc. Naaiv gengh jienv nqoi mbuo buatc taux ninh gorngv mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, E^mbaa^fo^ndi^tatv, zoux kuv nyungc zeiv zuotc ninh nyei nyungc zoux. Mbuo zuqc zuotc dongh zuotc Tin-Hungh nyei mienh nyei nyungc zoux. Mbuo maaih deix hnangv yie gorngv nor, mbuo zungv haih gorngv heuc zuotc mbuo nyei nyungc zoux oc. Mv zeiz gorngv mbuox mienh aqv oc. Mv zeiz gorngv fiev mienh. Mbuo zungv haih gorngv mbuox mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei diex maac fai mbuo nyei doic fai gorngv zuotc yie nyei nyungc zoux weic zuqc yie zuotc Ziouv nyei nyungc zoux weic zuqc mbuo maiv zuotc. Mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo fu'jueiv zuotc yie nyei nyungc zoux weic zuqc yie zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Mbuo mv haih gorngv mbuox nyei auv mbuox nyei nqox gorngv zuotc yie nyei nyungc zoux, yie zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Baulo ninh gorngv weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, Mbuo gengh zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Liuz mbuo mienh gorngv zuotc jienv nyungc zoux. Se gorngv meih dorn zuotc jienv meih nyei nyungc zoux nor, meih a'hneiv nyei fai? Naaiv nor mbuo naaic taux mbuo ganh hnangv nor. Se gorngv meih dorn meih sieqv zuotc jienv mbuo nyungc zoux nor, meih a'hneiv nyei fai? Horpc meih hnyouv fai? Horpc Tin-Hungh nyei fai oc? Naaiv hnangv nor, haaix nyungc yie zoux baac, se gorngv yie gorngv nyei dorn buatc yie zoux nyei, nyei dorn zoux dongh yie zoux nyei nor, yie a'hneiv nyei fai? Horpc Tin-Hungh nyei fai? Meih hnangv nor naaic taux meih ganh nor, maaih ziex nyungc meih mv zoux mi'aqv. Weic zuqc se gorngv meih zoux oc, liuz meih dorn meih sieqv zoux, meih nuqv jienv ninh mbuo oc. Meih nuqv yietc norm mbu'ndoqv oc, maaih buo norm hnangv. Deix mienh gorngv nor, meih kungx nuqv mienh, ninh gorngv nyei buoz daaih hnangv nor dongz oc, mv baac maaih norm nuqv zuqc meih fu'jueiv nor, buo norm naaic nuqv zuqc meih ganh aqv. Hnangv nor jienv nyei mbuo hnamv taux mbuo ganh oc, yie zoux naaiv naaiv. Zinh ndaangc yie faix, maaih deix mienh gorngv yie seix mv hopv jiex diuv. Zinh ndaangc yie faix coc yie yiem yie mbuo nyei laangz. Yie mbuo laangz naaic maaih dauh ong nor hopv diuv daaih ga'sie, hopv daaih nquin daaih, daaih ziangh norm laangz mienh nauc nauc gorngv. Yie mv gorngv ninh mbuox, gorngv ninh mbuox nor ninh hmuangv doic corc ziangh jienv maaih deix. Ninh sieqv caux yie juangc norm doqc sou dorngx. Ninh sieqv naaic nyaiv gorx faix nyei coc mv baac nyaiv gorx, mienh haaix dauh gorngv naaic meih die oc. Nyaiv gorx mv nyei hnangv nor zoux nor, yie mv sienx Tin-Hungh wuov zanc naaic. Mv baac yie hnyouv hnamv gorngv yie hlo daaih benx die nor, yie mv hnangv nor zoux bun nyei sieqv mingh doqc sou fai nyei dorn mingh doqc sou nor, ninh hnangv nor zoux, yie buatc ninh nyaiv gorx. Liuz nqa'haav yie buangh doic yie wuov Facebook oc, yie lorz ninh gorngv zoux doic nor, weic zuqc mbuo juangc laangz mienh nyei. Buatc ninh wuov ganh nyungc gorx aqc gorx mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc corc jangx taux naaic, ninh laaic duqv mbuo corc jangx taux naaic nyei. Mv gunv oc, zungv aav lamh 40 hnyangx jiex daaih. Gorngv mbuo zoux nyei naaic hnangv nor nyei, jienv nyei oc, nor mbuo zuqc gorngv oc, zuotc yie nyei nyungc zoux hnangv Baulo gorngv nor, weic zuqc yie zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Mv daan hnangv, mbuo zuqc longx-longx nyei zaah, longx-longx nyei samx gan nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, maaih mienh mv hiuv duqv samx oc, gan dorngc liuz, muangx dorngc mienh gorngv nduov ninh mbuo liuz, wuov zanc ninh mv hiuv duqv naaiv zoux aqv, weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz liuz. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox ninh mbuo, oix zuqc longx-longx nyei oc zaah mangc. Gan ninh mbuo, gan wuov deix oix zuqc hiuv duqv. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo, mbuo jangx duqv wuov deix siec muoz-dorn nyei saah? Yie dengv Baulo nyei, wuov dauh Yesu, zunc mienv wuov, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Yesu, ninh mv zeiz sienx Yesu, mv baac ninh mbuo dengv duqv Baulo sienx wuov dauh Yesu nor. Mv deix jaav nyei mienh maaih camv gorngv, ih jaax hnoi yaac maaih camv hnangv nor. Yie loc gorngv mbuox mienh oc, mbuo mangc gaax ninh mbuo njaaux nyei Ging-Sou, zuqc mv zuqc Ging-Sou, doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Maaih camv nyei ninh mbuo njaaux doix-diuc nyei, maaih deix ninh mbuo njaaux mv zuqc, mv baac mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Mv daan oc, mbuo mangc gaax ninh mbuo dorh nyei mienh oc, hnangv nor ei Ging-Sou nyei fai. Mbuo mangc gaax ninh mbuo hmuangv doic ei Ging-Sou nyei fai. Yie gorngv mv zeiz gorngv mbuo mv zaah mangc gorngv, o, dauh mienh njaaux sou nor, yiem dieh norm deic-bung oc, yiem mbuo deic-bung nor haaix dauh baac, ninh mbuo laaic duqv gorngv benx fin-saeng nzengc aqv. Yie gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie gorngv mbuox taux liuz maaih mienh camv nyei, ninh mbuo heuc taux mbuox horpc zuqc nyei, gauh gox heuc gorx, gauh lunx heuc youz, weic zuqc mbuo benx muoz-doic, sienx Tin-Hungh mienh muoz-doic. Mbuo zuqc gengh faix fim nyei zaah mangc dongh mbuo gan nyei oc. Mbuo sienx nyei. Baulo gorngv jaav nyei douc waac mienh se zoux ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv. A'jang ninh gorngv dongh deix mienh benx juv, heuc juv, ih zanc ninh gorngv naaic benx ziepc nzaangc jaax win-wangv. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo zoux doic fai caux doic oc. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo mv gunv haaix dauh baac ninh mbuo njaaux jaav baac mbuo caux ninh mbuo zoux doic. Maaih deix yiem jaa-sic nyei doic oc. Mv baac Baulo ninh gorngv heuc mbuo simv jienv. Ninh mbuo benx ziepc nzaangc jaax win-wangv. Baulo donv ziex nzunc taux ninh mbuo, nyiemv jienv donv mbuox ninh mbuo, jaav douc waac mienh aeqv, nduov ninh mbuo, ninh mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Naaiv mv zeiz gorngv haaix dauh guaih caux nzengc nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mv duqv nduov ganh, mv duqv nduov ganh. Kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, i dauh zungv zoux waaic. Maaih deix mienh gorngv, yie caux ninh mbuo liuz yie kuinx ninh mbuo zoux longx aqv. Zoqc nyei meih haih hnangv nor oc. Camv nyei ninh mbuo kuinx meih zoux waaic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc gorngv, mv baac setv mueiz ninh mbuo zungv zuqc mietc. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux juv nor, ninh heuc ninh mbuo zoux juv. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux ziepc nzaangc jaax win-wangv, mv baac setv mueiz ninh mbuo zuqc mietc. Zuqc mietc bun cing gorngv ninh mbuo mv duqv njoux nyei mienh. Ninh gorngv, mv baac setv mueiz ninh mbuo zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo nyei zienh se ninh mbuo nyei ga'sie, horpc zuqc nyaiv nyei sic daaux nzuonx ninh mbuo dorh daaih zoux mengh dauh. Ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, ninh gorngv, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh oix longc ninh nyei domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv zorqv mbuo mau haic haih daic nyei sin goiv yienc ziouc hnangv ninh njang-laangc nyei sin nor. Siang-sin oc. Jaav nyei douc waac mienh mv daan gorngv ninh mbuo hnangv juv oc, benx juv nor, ninh gorngv taux beiv taux juv, beiv taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc jaax win-wangv hnangv, mv baac ninh mbuo zuqc mietc. Setv mueiz ninh mbuo zuqc mietc, ninh mbuo zungv zuqc mietc weic zuqc haaix nyungc oc? Zuqc mietc naaic mv duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac zuqc mietc nyei mienh oc, mbuo buatc taux mv duqv njoux nyei mienh, mv duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Naaiv mbuo buatc cing nyei jienv nyei bun mbuo mangc taux. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux mv daan hnangv ninh gorngv oc, sienx kaux Yesu nyei mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo buatc taux haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc mietc. Hnangv nor mv deix jaav douc waac mienh, mv deix juv, ninh mbuo gorngv taux gorngv mv deix ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv, ninh mbuo zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv oc, jaav douc waac mienh, ninh mbuo mbiuv hnangv nor, ninh mbuo maaih naaiv mbiuv, ninh mbuo gorngv zienh se ninh mbuo nyei ga'sie. Zienh se ninh mbuo ga'sie nor, maaih haaix nyungc oc? Maaih leiz gorngv eix, mv deix mienh naaiv ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux. A'jang gorngv mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux fai ninh mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac. Ninh gorngv mv deix mienh nyei zienh naaic ninh mbuo ga'sie. Ga'sie naaic maaih eix leiz gorngv mv daan hnangv ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux, beih zaangc zoux nyei sic mbuo buatc taux oc. Mv deix juv naaiv ninh mbuo jiex gaatv, ninh gorngv yie mbuo jiex gaatv nyei mienh, yie mbuo hnangv nor zoux nyei mienh, ninh mbuo beih zaangc zoux nyei sic, ninh mbuo mbuox mienh naaic gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei nyungc eix leiz hnangv nor. Mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic mv zeiz doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic dongh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Ninh mbuo zungv zoux nyungc zuiz mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, zoux Tin-Hungh zunh Tin-Hungh waac mienh. Ninh mbuo hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc ninh gorngv horpc zuqc nyaiv nyei sic oc, horpc zuqc nyaiv nyei ninh mbuo dorh daaih benx mengh dauh. Ceng ganh, ceng ganh cong-mengh, ceng zuiz jauv, ceng waaic sic. Haaix nyungc dongh horpc zuqc nyaiv jauv oc, ninh mv nyaiv mi'aqv. Zuiz jauv, haaix gorngv nor mbuo buatc taux zuiz jauv ninh mv nyaiv taux mi'aqv, ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic. Da'faam nyungc nor, yaac kungx hnamv taux baamh gen nyei ga'naaiv hnangv oc, baamh gen jauv hnangv oc. Duqv Tin-Hungh ceix fuqv oc, maaih ga'naaiv naaic mv dorngc. Naaiv naaic mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Duqv Tin-Hungh ceix fuqv maaih ga'naaiv naaic mv dorngc, mv baac hnamv baamh gen nyei ga'naaiv naaic dorngc dongh naaiv oc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv mv deix jaav nyei mienh naaic ninh mbuo hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo buatc taux baamh gen Tin-Hungh ceix fuqv daaih bun mbuo maaih ziex nyungc nyei mv dorngc mbuo maaih naaic. Mbuo zoux gong bietv duqv daaih maaih nyei ga'naaiv naaic mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei njien-youh nyei longc nyei. Naaic mv dorngc. Mv baac dorngc naaic mbuo m'deix ga'naaiv benx mbuo nyei hnamv gauh camv Tin-Hungh. Haaix gorngv nor, zinh ndaangc yie haiz maaih dauh mienh gorngv ninh gox dauh mienh, Ging-Sou ninh jangx duqv yietc yiemc, mv baac ninh nyaanh maaih mbu'ziex ninh jangx duqv nzengc. Yie gorngv naaic dongh naaic aqv, yie gorngv eix leiz dongh naaic aqv. Ging-Sou meih jangx duqv yietc yiemc lorqc, mienh gorngv daaih meih mv dorh daaih jangx yietc nyungc. Mv baac meih nyaanh maaih mbu'ziex meih jangx duqv nzengc mbu'ziex kuaaiv. An hnangv naaiv dorngx meih jangx duqv nzengc. Eix leiz naaic dongh naaic bun mbuo mangc taux oc. Zoux haaix nyungc meih hnyouv ndongc naaiv haih hiuv duqv dongh meih maaih mv deix zeiv, mv baac dongh yietc liuz nyei maengc nyei jienv nyei wuov meih mv hnamv taux. Meih gorngv meih mv hiuv oc, mv hiuv mv benx haaix nyungc. Meih 10 hnoi oc, meih dorh yietc yiemc Ging-Sou daaih 10 hnoi heuc mienh doqc bun meih muangx, doqc bun mienh muangx, doqc bun meih muangx. Doqc wuov yiemc Ging-Sou meih mv haih doqc nzaangc, mv baac 10 hnoi meih doqc liuz nor, meih jangx duqv mi'aqv. Jangx duqv jiez gorn gorngv Yesu nyiemv nor duqv mi'aqv oc. Hoqc nyiemc Ging-Sou Yesu nyiemv. Maaih leiz gorngv Yesu korv-lienh mienh, Yesu cau fiem taux ninh doic nyei. Haaix dauh jangx duqv naaiv oc? Mv baac zorqv mbuo zungv liemh naaic mv oix jangx, mv baac diuh nyungc mbuo jangx duqv nyei. Naaiv naaic gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor, heuc ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Duqv Tin-Hungh ceix fuqv longx gorngv mv baac ninh mbuo mv buatc taux gengh zien jaaix nyei. 20 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo mangc taux ninh gorngv, mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei domh baeqc fingx. Mbuo zoux Tin-Hungh baeqc fingx naaic, mbuo zuov jienv Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih. Ninh gorngv eix leiz, mbuo sienx Yesu mienh naaiv baamh gen nor, mbuo mv zeiz naaiv Meiv Guoqv baeqc fingx. Maaih deix mienh a'hneiv gorngv, o, benx Meiv Guoqv deic-bung baeqc fingx. Benx Meiv Guoqv deic-bung baeqc fingx, mbuo gorngv mbuo ginv jien ginv fouv, mbuo zuqc ginv jien ginv fouv nyei. Yiem mbuo nyei saengv mbuo zuqc ginv oc. Mv ginv deix hnoi maaih sic cuotv daaih. Mbuo duqv qangx hnangv nor ginv nyei. Mv baac maaih mienh camv gorngv ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo benx Meiv Guoqv baeqc fingx. Mv baac ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mv hiuv duqv gorngv mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Tin-dorngh baeqc fingx naaic mbuo zuov jienv oc. Mbuo gorngv Meiv Guoqv deic-bung waaic nzengc aqv, biaux mingh haaix norm saengv biaux mv duqv aqv. Haaix norm saengv waaic nzengc aqv ih zanc aah. Mbuo biaux taux haaix ndau mv maaih waaic oc. Maaih nduqc norm dorngx mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih biaux mingh oc, tin-dorngh. Yiem tin-dorngh mv maaih waaic, mv maaih zuiz, mv maaih mun, mv maaih ngorc, mv maaih kouv, mbenc mbuo nyei maengc daaih zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo nyei Mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic nor, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo yiem camx baav hnangv, mbuo zuqc mbenc jienv yiem wuov tin-dorngh. Yiem wuov jiex sunx wuov mbuo yiem dangh hnangv oc. Sunx naaic yiem dangh naaic kouv deix diev duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc mbenc jienv. Mv dangh nor meih mv mbenc longx nor, meih cuotv mingh zoux waaic fai cuotv mingh zoux naaiv fai oc, daaih janx zorqv jienv meih, meih mv duqv nor, meih mv duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung nor, meih hnangv naaiv zoux aqv. Zuov jienv Yesu oc, mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh se nzuonx daaih dorh mbuo. Yo^han Sou 14 zaang ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, liuz yie nzuonx daaih dorh meih mbuo. Yie yiem haaix, mbuo duqv caux yie yiem wuov. Zuov jienv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ziangh puix Tin-Hungh, oix zuqc yiem puix Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac hlo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc nangv jienv mingh oc. Yie haiz nyei qaqv heng jienv njiec, hei jienv njiec yiem nyei maengc aqv. Yietc hnoi daic jienv mingh, daic jienv mingh. Ih zanc mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, yiem 21 ninh gorngv, ninh oix longc ninh nyei domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic haih daic nyei sin goiv yienc daaih benx maiv haih daic nyei sin. Yie mangc mv duqv norm hnoi oc. Ih zanc maiv doic oc. Zinh ndaangc nor mbuo zei nor oc, mbuo mv gamh nziex oc. Lunx nyei ziangh hoc mbuo zei nor mv zuqc gamh nziex. Mv baac meih gox deix oc, zei nor haih benx lopv-ga'porqv nor, ninh gorngv aqv. Haaix dauh gorngv liuz wuov nzunc hnoi nor, zei deix maiv doic aqv. Zei deix haiz ga'sie gortc mv gortc nyei, haiz mv henv aqv oc. Mbuo hiuv duqv gox jienv mingh, mbuo nyei sin mbuo daic jienv mingh, mbuo mv norm haih daic nyei sin, maaih hnoi haih goiv yienc daaih benx dongh yietc liuz nyei njang-laangc nyei sin. Yie mangc mv duqv taux norm sin oc. Camh zuih mv mun, mv maaih hnyouv sin zaangc nyei baengc, m'nqorngv mun, lungh muonz zanc njien-youh orn-lorqc zuqc bueix njormh. Mangc mv duqv taux naaic. Ih zanc daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Ziouc duqv mbuo buatc oc, zuov jienv ninh mbuo dih hnoi oc, Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei sin dongh biopv njiec wuov aengx nangh daaih, gapv jienv mbuo nyei lingh wuonh, ziangh jienv mienh nyei sin oc, dongh ninh mbuo ziangh jienv coc Yesu daaih coc goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh. Naaiv ninh gorngv jienv mengh gorngv bun mbuo muangx taux naaiv oc. Mbuo mienh nzuonx seix naaic mbuo buatc mienh zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh buatc ninh mbuo a'hneiv nyei naaic, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv naaiv. Yesu ninh maaih qaqv maaih hatc maaz zoux nyungc-nyungc. Mbuo zuov duqv taux Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu daaih da'yietv nzunc njoux mbuo oc. Mbuo buatc taux ninh dorh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, yie zuov duqv taux gorngv mbuo nyei sin haih goiv yienc daaih duqv yietc liuz mv zuqc daic nyei sin, yietc liuz mv zuqc mun nyei sin. Laauc Yaangh Sou, Yo^han hnangv naaiv gorngv, Yo^han gorngv, Ziouv aac, tov meih daaih siepv aqv. Tov meih daaih siepv aqv. Mbuo mv baac tov Tin-Hungh daaih siepv. Ih hnoi mbuo hoqc taux orn-lorqc yiem Giduc benx zingh nyeic yiem maengc. Yesu mienh oc, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx nyei hnoi, zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc, mv gunv gorngv ga'nyiec sic haaix nyungc, ga'nyiec nyei sic mv haih ndanc dongz taux dongh mbuo nyei hnyouv maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv nyei hnyouv, maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei hnyouv. Zien sic naaic, mbuo zuqc hiuv duqv zien nyei cingx daaih simv duqv jaav nyei jauv oc yiem mbuo nyei maengc. Baulo donv taux gorngv simv nqoi juv, simv nqoi mv deix jaav douc waac mienh, simv nqoi dongh ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv, simv nqoi dongh zuqc mietc nyei mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo mv hiuv duqv zien naaic, mbuo mv haih simv jaav nyei. Mbuo hiuv duqv zien, mbuo se hiuv duqv jaav nyei. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, ninh nyiemv jienv kuinx mbuo, nyiemv jienv heuc mbuo mv duqv tuix bouc. Yiem jienv loh ninh zungv fiev naaiv daaih mbuox mbuo, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Giduc. Mv gunv gorngv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, njang hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, hnangv hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo nyei orn-lorqc naaic yiem Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv naaic oc, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ceng Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yie jangx taux dongh maaih cong-mengh jiex wuov dauh mienh. Ninh haih tov nyungc-nyungc nzengc, mv baac ninh tov Ziouv bun ninh maaih cong-mengh. Tov Ziouv bun ninh maaih cong-mengh daaih. Ninh gorngv, cuotv daaih nyei sic aengx cuotv nzunc. Zinh ndaangc zoux jiex nyei sic zungv aengx zoux. Yiem lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc siang yiem mba'hnoi ga'ndiev maengx. Weic naaiv Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo duqv hoqc liuz, duqv hoqc ziex nzunc, Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo gorngv zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Nzunc baav yie mbuo bun sic dongh yie mbuo buangh zuqc nyei nimc yie mbuo nyei orn-lorqc, cuotv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv maaih orn-lorqc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo daaux nzuonx daaih bun Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc, hnangv i maengx nzuqc laic nor, bun yie mbuo gengh maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc, orn-lorqc yiem Yesu zoux nyei gong, orn-lorqc weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie mbuo zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, orn-lorqc weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie mbuo caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, Zaangc Diex. Mv dungx bun yie mbuo laaix dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei jauv nyauv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih ndortv orn-lorqc yiem Yesu Giduc, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv. Se gorngv yie mbuo gengh zien maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc, mv maaih haaix nyungc caangv duqv cuotv, Zaangc Diex. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, maiv maaih haaix dauh mingh, yie mbuo yaac ganh mingh. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien. Yie mbuo zungv haih baaux taux naaic. Yie mbuo haih baaux nzung gorngv daaih gorngv, jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu. Ndortv nzengc lungh ndiev duqv Yesu gengh jaaix jiex, yie mbuo maaih gaux aqv. Se gorngv yie mbuo gengh hnangv nor baaux nor, mv zeiz yie mbuo nzuih cuotv hnangv, bun yie mbuo nyei maengc gengh hnangv nor oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Mv dungx bun ga'nyiec nyei nyungc sic haih nimc yie mbuo nyei orn-lorqc yiem dongh Ziouv bun yie mbuo nyei. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong. Laengz zingh Yesu, mv daan hnangv, Yesu ziangh nyei maengc zoux nyungc zeiv. Laengz zingh Baulo zoux nyungc zeiv. Laengz zingh Ti^mo^tai. Laengz zingh E^pe^fo^tatv bun cing gorngv yie mbuo hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, cuotv liuz kaux Ziouv, bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo, dorh yie mbuo, yie mbuo gengh mv haih zoux mingh. Cuotv liuz yie mbuo ziangh jienv Ziouv naaic, yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac se gorngv yie mbuo bun Singx Lingh dorh nor, yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv Ging-Sou. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen.